nyei fienx. Hnangv nor naaic Tin-Hungh mbuox taux mv norm jiu-baang se nduov wuov, mv norm jiu-baang nyei mbuox se heuc nduov wuov Fi^laa^ndien^fie, Fi^laa^ndien^fie jiu-baang. Nor nduov wuov, Tin-Hungh hnangv nor mbuox, oix zuqc nduov wuov oix zuqc sienx wuonv, sienx wuonv. Taux mv gitv lungh ndiev mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo buatc doix Ging-Sou aqv, mbuo oix zuqc sienx wuonv. Sienx wuonv naaic mbuo zuqc hnangv nor sienx. Mbuo zuqc hnoi-hnoi nduov wuov kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc jouh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac naaic nduov wuov, gorngv mbuo kaux ninh, gorngv mbuo bangc ninh nor, ninh ziouc nduov wuov yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc maaih orn-lorqc baengh orn aqv. Hnangv nor naaiv ninh gorngv taux, ninh gorngv, Weic zuqc meih ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv taux baamh gen buangh kouv naanc, weic bun lungh ndiev mienh zuqc seix wuov zanc, yie ziouc beu jienv meih ni. Hnangv nor naaic mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo weic Tin-Hungh mbuo buangh kouv naanc nyungc naaic mbuo zuqc longc noic diev jienv deix kouv naaiv. Taux hnangv ih zanc ih jaax hnoi mv gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei maaih ziex nyungc wuon-baengc daaih hoic mbuo oc. Taux ih zanc yaac fih hnangv nyei mv deix COVID baengc daaih hoic mbuo naaiv, mv deix kouv naanc naaiv. Mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu ninh taux fatv haic aqv. Mbuo buatc naaiv lungh ndiev mv doix dongh aqv. Mbuo mv buatc jiex mbuo yaac duqv buatc aqv. Mbuo mv haiz jiex mbuo yaac duqv haiz aqv. Hnangv nor, yiem naaiv Ging-Sou mbuo zungv mv buatc jiex maaih baengc hnangv nor. Mbuo hiuv duqv loz-hnoi maaih gomh huv baengc. Loz-hnoi nyei gomh huv baengc naaic fih hnangv nyei nduov wuov, gorngv buatc haaix dauh gan jienv jauv mingh nor, ninh ganh benx gomh huv mienh nor, ninh oix zuqc heuc aqv. Heuc mienh oix zuqc simv ninh, ninh benx gomh huv baengc nyei mienh. Hnangv nor naaic mienh oix zuqc bieqc lomc aqv, biaux bieqc lomc bun ninh jiex jauv. Ninh benx gomh huv baengc ninh yaac mv duqv yiem wuov laangz aqv, ninh oix zuqc mingh yiem lengh nyei dorngx aqv. Hnangv nor naaic mbuo buatc ih jaax hnoi, ih jaax hnoi, maiv gunv nduov wuov yiem haaix ndau yaac nduov wuov bingx mv mbueiz aqv. Hnangv nor se daaih nduov wuov kouv naanc cuotv daaih naaiv, Tin-Hungh se daaih Ging-Sou cai gorngv taux baamh gen buangh kouv naanc weic bun lungh ndiev mienh zuqc seix wuov zanc wuov, yie ziouc beu jienv meih. Hnangv nor naaic mbuo jangx longx Tin-Hungh nyei waac naaiv, Tin-Hungh ninh gorngv nyei waac naaiv ninh mv guangc. Tin-Hungh naaic ninh laengz nyei waac naaic ninh mv la'kuqv. Mbuo buatc Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham. Ninh gorngv nyei waac naaic Apc^laa^ham ei jienv sienx, nqa'haav Tin-Hungh ceix fuqv bun Apc^laa^ham. Tin-Hungh mv guangc haaix dauh, ninh mv la'kuqv haaix dauh oc. Hnangv nor Tin-Hungh laengz nyei waac se longx nyei. Da'yietv nyungc se mbuo oix zuqc sienx wuonv. Gorngv mbuo mv sienx wuonv nor, mbuo nyei hnyouv naaic hlungh hluotv mbungh mbienv nor, mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv hnangv ndau koiv wuom jiex laangc nor. Mbuo daux gaux mbuo yaac nduov wuov, daux gaux caux Tin-Hungh naaic mbuo yaac mv duqv maaih Tin-Hungh fai mouc maaih, duqv Tin-Hungh tengx fai mv tengx naaic mbuo hnangv nor, mbuo nyei sienx fim hnangv nor oc. Hnangv nor naaic nduov wuov ih hnoi nyei Ging-Sou se da'yietv nyungc se mbuo oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc maaih sienx fim, maaih sienx fim mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz aqv. Mbuo ziouc maaih orn-lorqc baengh orn aqv. Maiv gunv nduov wuov maaih hiuang orqv yiem buangv naaiv lungh ndiev faanv lunc mv deix yietc zungv zeqc naanc naaiv, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh mbuo se kaux duqv wuonv nyei. Hnangv Ndaawitv gorngv nor, yiem Singx Nzung Ndaawitv gorngv nor, maaih cin-cin waanc-waanc king njiec nyei ga'hlen guangc maengc, mv baac yie Tin-Hungh goux jienv longx nyei. Hnangv nor, jiu-baang hnangv nor, gorngv mbuo jiu-baang hnamv Tin-Hungh, jiu-baang bungx hnyouv Tin-Hungh, jiu-baang mbuoqc Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo. Tin-Hungh mv goiv yienc, Tin-Hungh goux Ndaawitv, ninh yaac daaih goux mbuo fih hnangv nyei. Hnangv nor, naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac oc, ninh oix beu jienv. 11 yiemc ninh gorngv, Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix daaih siepv aqv. Weic zuqc ninh daaih siepv aqv, ninh cingx daaih gorngv taux mv deix waac orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo nduov wuov oix zuqc ging hnyouv, oix zuqc mbungh jienv. Yie oix daaih siepv aqv. Meih maaih nyei oix zuqc goux longx, weic maiv bun haaix dauh haih caangv meih nyei ningv ni. Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh mv zeiz baeqc baeqc sienx. Tin-Hungh laengz ziangx ningv bun mbuo yiem wuov tin-dorngh. Laengz jaaix haic nyei ga'naaiv, longx haic, mbuo zungv mv buatc jiex nyei ga'naaiv wuov ningv. Mv maaih dorngx beiv aqv, beiv taux mbuo baamh gen ningv. Ningv naaic, gorngv mbuo mv goux longx nor, mienh haih caangv se eix leiz se hnangv ndau wuov mienh tiux, mienh tiux haaix dauh hingh nor duqv ningv. Gorngv haaix dauh mv tiux longx, ninh guaih tiux nor, dangh ganh dauh tiux baeng zaqc nyei mingh nor, ganh dauh duqv ninh nyei ningv aqv. Ninh mv duqv aqv. Mbuo buatc janx tiux, mbuo nyei hnoi wuov janx tiux mingh wuov ndiev, yiem wuov haav Japan wuov, ninh mbuo tiux, mbuo hiuv duqv Janx-Ba'miuh oc, tiux hingh, tiux hingh daaih duqv ningv ni. Hnangv nor, naaiv yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh dauh dauh mienh Tin-Hungh laengz ziangx bun ningv yiem wuov tin-dorngh. Gorngv mbuo mv ziepc zuoqv sienx Tin-Hungh, maaih ganh dauh haih duqv mbuo nyei nyei, mbuo mv duqv, mbuo sienx gau. Hnangv nor, hnangv nor naaic, wuov Yesu gengh daaih fatv aqv. Mbuo buatc lungh ndiev mv doix dongh aqv zanc. Mbuo buatc ganh nyungc haic. Mbuo mingh ndau mienh camv dorngx, mbuo yaac mv buatc mienh nyei nza'baengx, mv buatc mienh nyei mba'zorng aqv ni. Mbuo mangc gaax, mbuo duqv ziangh, yie duqv 70 lengh aqv, yie mv gaengh buatc jiex hnangv nor nyei. Ih zanc mbuo buatc aqv hnangv nor, meih zieqv mv duqv yie, zieqv mv duqv meih aqv. Nduov, mbuo ganh nyei jiu-baang naaiv yie gengh maaih deix zieqv mv duqv aqv, hnangv nor buangh jienv nza'baengx naaiv. Hnangv nor naaic nduov, ganh nyungc nzengc aqv, maiv doix. Yaac gorngv oix zuqc guon leiz-baaix dorngh aqv. Mangc gaax, naaiv mbuo haih buatc jiex fai? Mbuo mv buatc jiex. Hnangv nor naaic mbuo haiz doix Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu oix daaih naaic maaih ziex nyungc zeqc naanc, maaih ziex nyungc zeqc naanc daaih hoic mbuo lungh ndiev mienh. Gorngv mbuo hoic nduqc norm deic-bung hnangv nor, mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz. Naaiv hoic lungh ndiev mienh, gormx nzengc mi'aqv lungh ndiev mienh. Mv maaih norm deic-bung gorngv mv taux nyungc hnangv nor. Hnangv nor se daaih wuov Yesu se gorngv yie oix daaih siepv aqv. Ninh gorngv deix zeqc naanc naaiv ninh beu jienv mbuo nyei, ninh oix daaih siepv aqv. Mbuo zuqc goux longx, tiv deix mienh duqv mbuo nyei ningv. Hnangv Baulo gorngv nor, Baulo naaic ninh zoux horpc Tin-Hungh, ninh gorngv Tin-Hungh bun ningv ninh yiem tin-dorngh. Ninh weic ninh zoux horpc Tin-Hungh, ninh oix mingh tin-dorngh aqv. Ninh gorngv aengx nqa'haav ninh aengx gorngv mv daan bun ninh hnangv, bun mbuo dauh dauh nyei. Da'faanh mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv se Laauc Yaangh Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo oc. 12 yiemc, haaix dauh duqv hingh, yie oix bun wuov dauh yiem yie nyei Tin-Hungh nyei singx dinc zoux norm ndiouh. Mbuo duqv hingh nor, mbuo haih duqv taux yiem gu'nguaaic tin-dorngh mbuo benx yietc norm ndiouh. Tin-Hungh laengz naaiv benx longx nyei fai? Mbuo hnamv daaih, yietc norm ndiouh naaic benx longx haic oc. Yietc norm ndiouh naaic, hnangv mbuo naaiv yietc norm ndiouh naaiv tengx duqv naaiv gu'nguaaic biauv mv mbaang njiec nyei oc. Tin-Hungh hnangv nor funx mbuo hnangv nor ndongc naaic maaih lamh longc fai ndongc naaic jaaix nyei, mingh taux tin-dorngh naaic hnangv nor, funx yietc norm duqv yietc norm ndiouh, benx yietc norm ndiouh. Ninh yietc liuz maiv cuotv singx dinc aqv. Mbuo mingh taux tin-dorngh mingh mbuo benx yietc norm ndiouh duqv njien-youh haic yiem wuov, mbuo mv zuqc cuotv singx dinc aqv. Yaac oix fiev yie nyei Tin-Hungh nyei zingh nyei mbuox dongh yiem tin-dorngh. Yie nyei Tin-Hungh wuov njiec daaih wuov norm siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Yie yaac oix fiev yie ganh nyei siang-mbuox yiem ninh nyei sin. Tin-Hungh zorng mbuo, Tin-Hungh mbiuv mbuo, Tin-Hungh bun nyungc-nyungc longx nyei mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Hnangv nor mbuo duqv hnangv nor siang-Ye^lu^saa^lem. Siang-Ye^lu^saa^lem se mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu daaih jienv aqv. Yesu se benx norm siang-Ye^lu^saa^lem. Yesu njiec jienv aqv, fatv aqv. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv taux lungh ndiev goiv yienc daaih ndongc wuov Ziouv Yesu daaih fatv nyei jauv wuov. Hnangv nor, 13 ninh gorngv, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox jiu-baang. Naaiv se mbuox jiu-baang nyei waac, bun jiu-baang mengh baeqc, bun jiu-baang oix zuqc gingx hnyouv, bun jiu-baang oix zuqc sienx wuonv. Mbuo buangh nyei kouv naanc naaiv mbuo biaux mv ndutv. Mbuo oix zuqc buangh mv deix kouv naanc liuz, Ziouv Yesu taux aqv. Hnangv nor, yiem Matv^taai 24 wuov yaac fih hnangv nyei gorngv mengh nyei bun mbuo hiuv duqv taux lungh ndiev faanv lunc naaiv maaih ziex nyungc jaav nyei jauv cuotv daaih gorngv-baeqc nduov mbuo, nduov mbuo za'naaic nduov wuov hnyouv mbungh mbienv, hnyouv hlungh hluotv daaih ninh guaih mingh sienx jaav leiz la'haaix, nduov wuov Saadaan bun nyungc za'eix cuotv daaih nduov wuov, nduov mbuo weic naaiv butv baengc naaiv. Mbuo buatc ih zanc maaih nduov wuov mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh mv baac nduov wuov haih cuotv daaih nduov wuov zoux nduov wuov bun mbuo nduov wuov gorngv sienx fim mau nyei mienh nor, m'nziex caux jienv ninh mbuo hnangv nor zoux nor, m'nziex mv zuqc butv baengc fai hnangv haaix nor wuov, haih cuotv daaih nduov mbuo hnangv nor, bun mbuo piatv mv duqv mingh tin-dorngh oc. Hnangv nor, naaiv se da'yietv kang oc, yiem naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou ninh hnangv nor mbuox mbuo. Da'nyeic kang mbuo hiuv duqv mbuo aengx doqc taux naaiv, da'nyeic kang se taux naaiv Bide oc. Bide, 1 Bide 1 zaang 3 mingh taux 9, mbuo aengx doqc jienv mingh oc, doqc dorng mingh, bun mbuo nduov wuov aengx da'nqaang daaih nduov wuov bieqc hnyouv taux oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, mbuo nyei hoc dauh gorngv Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mbuo. 3 yiemc, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Diex Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. 4 yiemc, hnangv naaic mbuo ziouc haih siou maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc ni. Naaiv se benx longx haic nyei waac bun mbuo oc. 5, weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv, zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. 6, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc nzauh caamx baav, nzauh caamx baav. 7, naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Mbuo jangx duqv nyei hnoi domh nauz doqc mv deix Ging-Sou oc. Nyei hnoi domh nauz ninh ziux jienv fangx doz longc douz sinx jiem wuov. Ih hnoi se mv buatc wuov fangx, mv baac mbuo haiz Ging-Sou, mbuo buatc Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv nor, sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. 8, maiv gunv meih mbuo mv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc mv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv, zungv maiv maaih waac gorngv. Weic zuqc sienx fim hnangv nor. 9, weic meih mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. Za'gengh longx haic, wuov Bide ninh hnangv nor fiev deix fienx orn taux mbuo ih jaax hnoi nyei mienh nyei hnyouv fih hnangv nyei, bun mbuo ndau wuov, bun mbuo ndau wuov oix zuqc bieqc hnyouv taux ndau Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo se hnangv haaix nor hnamv. Tin-Hungh korv-lienh mbuo se hnangv haaix nor korv-lienh. Tin-Hungh korv-lienh mbuo se da'yietv se bun Yesu njiec daaih daic weic mbuo, aengx bun Yesu panh nangh. Hnangv nor mbuo sienx Yesu panh nangh. Gorngv Yesu daic mingh mv panh nangh nor, mbuo sienx Yesu naaic maiv lamh longc. Zeiz aqv. Sienx mv sienx yaac maiv lamh longc. Ninh daaih caux mbuo daic fih hnangv nyei. Mv baac Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Hnangv nor mbuo sienx Yesu, mbuo mv funx mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo mv funx haaix nyungc aqv. Mbuo weic Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc mbuo. Hnangv nor se daaih nduov wuov Bide ninh se hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, mbuo oix zuqc da'faam oc, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Diex Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx ni. Hnangv nor, naaiv se benx longx haic mbuo kaux Yesu aengx siang-yungz jiex. Mienh muoz-doic, mbuo siang-yungz jiex se mbuo dauh dauh mienh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc goiv mbuo nyei hnyouv, guangc mbuo nyei zuiz, mbuo jiex wuom nyei leiz naaic, mbuo zoux yungz jiex, siang-yungz jiex, cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor naaic nduov wuov, gorngv mbuo mv siang-yungz nor, mbuo yaac mv zeiz za'gengh bun Tin-Hungh, mv zeiz za'gengh goiv hnyouv nor, mbuo yaac muangx naaiv Ging-Sou naaiv yaac mv tengx mbuo haaix nyungc. Mv baac mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx daaih mbuo jiex liuz leiz, mbuo goiv mbuo nyei hnyouv, guangc mbuo nyei zuiz, mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, gan dingc Ziouv Yesu, mangc dingc Ziouv Yesu, naaiv se zoix yungz nyei mienh. Mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh, mbuo yaac oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Hnangv nor se daaih nduov wuov hiuv duqv Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Hnangv nor naaic mbuo cingx daaih kaux ninh siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Maaih lamh hnamv dorngx se mbuo hiuv duqv taux mbuo daic mingh, mbuo aengx duqv mingh caux Tin-Hungh yiem hnangv jang wuov Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv nor, mbuo mingh norm dorngx. Bide ninh yaac fih hnangv nyei gorngv taux nduov wuov mingh norm dorngx naaic, mingh tin-dorngh naaic, gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor mbuo mingh mv taux. Za'gengh oix zuqc maaih sienx fim, oix zuqc maaih noic, oix zuqc diev kouv. Weic Tin-Hungh nyei mbuox mbuo oix zuqc diev kouv yiem naaiv baamh gen, buangh zuqc zeqc naanc mbuo yaac kaux Tin-Hungh, buangh zuqc kouv mbuo yaac kaux Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbuo kaux Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh buatc tengx jang wuov norm jiu-baang wuov, Fi^laa^nden wuov, Fi^laa^nden^fie wuov, ninh mbuo hnamv jiu-baang, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo zoux gong kouv, ninh mbuo diev kouv. Tin-Hungh gorngv ninh beu jienv, beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih diev duqv hingh. Mbuo yaac fih hnangv nyei, jiu-baang gu'nyuoz naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih buangh mv deix kouv naanc fih hnangv nyei, mbuo zuqc diev jienv, bun mbuo nduov wuov haih yietc hnoi jiex yietc hnoi, bun mbuo haih zuov duqv Ziouv Yesu aengx daaih dorh mbuo. Ninh gorngv hnangv nor, da'feix ninh gorngv, hnangv naaic mbuo ziouc haih siou, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc ni. Hnangv nor naaic mbuo cingx daaih hnangv nor nduov wuov, mbuo cingx daaih nduov wuov siou nyei jauv naaic yietc zungv weic hnangv naaic mbuo ziouc haih siou, maiv haih huv, maiv haih mietc, maiv haih zitc nyei buonc wuov, dongh yiem tin-dorngh wuov. Naaiv baamh gen nyei ga'naaiv mbuo hiuv duqv haih huv, haih zitc, haih waaic nyei. Mv baac mbuo siou tin-dorngh nyei ga'naaiv naaic se jaaix haic. Ging-Sou nduov wuov, yiem Matv^taai Ging-Sou gorngv mbuo nyei zoih-buv naaic yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo nyei zoih-buv yiem Tin-Hungh wuov. Mbuo yaac hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv tin-dorngh aqv, mbuo nyei hnyouv naaic yiem tin-dorngh aqv. Hnangv nor, gorngv mbuo hnamv baamh gen, mbuo nyei hnyouv yaac yiem baamh gen, mbuo yaac lorz baamh gen. Hnangv nor naaic mbuo mv zeiz lorz baamh gen, zeiz nyei fai? Yesu mienh, mbuo lorz dongh mbuo maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc wuov, dongh yiem Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc wuov, mbuo lorz naaic. Hnangv nor, naaiv se Bide njaaux taux mbuo hnangv nor, benx longc jienv haic bun mbuo, bun mbuo nduov wuov hoqc hiuv jienv, hiuv jienv nduov wuov bun mbuo kaux wuonv nyei, bun mv deix zeqc naanc daaih hoic mbuo naaiv mv baac mbuo haih diev duqv nyei. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei nyungc wuov. Da'hmz yiemc ninh gorngv, weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv. Zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih ni. Weic mbuo sienx, weic mbuo sienx, weic mbuo sienx aeqv, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei qaqv aqv. Gorngv mbuo mv sienx nor, mbuo haaix nor haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv? Duqv Tin-Hungh nyei qaqv naaic, mbuo za'gengh oix zuqc sienx yaac oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh se bun qaqv mbuo. Gorngv mbuo mv sienx, mv bungx hnyouv nor, Tin-Hungh mv bun. Hnangv haaix nyungc yaac zeiz, hnangv mbuo nyei fu'jueiv oc, lorz haaix nyungc naaic, mv hiuv, mv haih dorh mingh longc fai lorz naaic, mbuo zungv mv bun nyei aqv. Lorz dorh mingh mv hiuv duqv longc naaic, hnangv daaih dungz la'haaix naaic, meih bun jiem ninh naaic, ninh mv haih hiuv duqv jiem, ninh kuiv hnangv. Hnangv nor naaic, hnangv nor naaic Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Gorngv mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh, za'gengh bungx hnyouv Tin-Hungh, za'gengh kaux Tin-Hungh, za'gengh maaih Tin-Hungh nor, hnangv nor naaic, wuov, mbuo ziouc duqv aqv. Hnangv nor Tin-Hungh ziouc beu jienv mbuo taux setv mueiz nyei hnoi, ninh, Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en wuov cuotv daaih, mbuo ziouc duqv aqv. Ninh gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, da'luoqc oc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc nzauh caamx baav. Mv deix kouv naanc naaiv mbuo nzauh caamx baav hnangv. Siouc mv deix kouv naanc naaiv, mbuo hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh mbuo zuqc cuotv naaiv baamh gen mingh buangh Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mbuo ih zanc mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim, mbuo zuqc souv wuonv, hnangv ndau wuov jangx mbuo wuov nzung wuov, dauh diuh nzung nor oc, mbuo zuqc kaux wuonv, souv wuonv yiem Tin-Hungh. Hnangv nor naaic, taux Ziouv Yesu daaih naaic, dorh mbuo naaic, mbuo mv maaih haaix nyungc guaax mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv zuqc, Yesu daaih naaic, mbuo mv zuqc aengx guinh nqaang mingh mangc nqa'haav mbuo la'kuqv haaix nyungc fai. Mbuo mv zuqc maaih hnangv nor, mbuo mv zuqc hnangv ndau wuov Lotv nyei m'sieqv dorn nor oc. Ninh hnamv baamh gen taux ninh biaux cuotv So^ndom, ninh oix zuqc guinh nqaang mangc korv-fiqv haic ninh ga'naaiv, ninh benx norm nzauh dongc nyei wuov. Hnangv nor naaic, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv naaic zungv yiem Tin-Hungh nor, mbuo yaac fioux mbuo ganh cing-nzengc daaih zuov jienv Tin-Hungh nor, taux Ziouv Yesu daaih naaic, mbuo mv maaih haaix nyungc ndau wuov oix zuqc hmien hmuangx-hmuangx nor gox jienv mbuo mingh buangh Tin-Hungh aqv. Mbuo zuqc njang hmien, mbuo duqv njang hmien njang mueic nyei buangh Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv nyei buangh Tin-Hungh. Ndau wuov Tin-Hungh yaac oix mbuo hnangv nor, dauh dauh mienh. Tin-Hungh daaih zipv mbuo naaic, bun mbuo maaih baengh orn nyei. Hnangv Bide gorngv nor, za'gengh maaih orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc, nzauh caamx baav, nzauh caamx baav hnangv. Hnangv nor mbuo aengx mangc cietv kang, 7 yiemc. 7 yiemc ninh gorngv, naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Hnangv nor naaic ndau wuov, jiem naaic oix zuqc sinx oc. Jiem se oix zuqc sinx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Sienx fim naaic gauh jaaix jiex jiem. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc. Mbuo dauh dauh mienh naaiv mbuo zuqc seix mangc mbuo nyei sienx fim. Buangh zuqc kouv naanc naaic mbuo ngopv fai? Buangh zuqc kouv naanc naaic mbuo guaix fai? Buangh zuqc kouv naanc naaic mbuo mingh lorz mienv fai? Lorz mienh tengx mbuo mangc maengc fai? Lorz mienh tengx mbuo daav sic fai? Mv deix naaiv oc, mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh yaac maaih nyei nyuoqc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic yaac mingh lorz mienh jaiv heiv. Mbuo hiuv duqv maaih mienh hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo nyei sienx fim naaic gauh jaaix jiex jiem. Mbuo mv zuqc hnangv nor zoux, mbuo se ndau wuov haiz Ging-Sou nyei waac yiem naaiv orn mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo. Hnangv nor naaic meih mbuo, bun meih mbuo ndau wuov duqv njang-laangc. Ninh mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo buangh zuqc kouv naanc mv baac mbuo diev, mbuo longc noic nyei diev hnangv douz sinx jiem nor, cingx daaih haih benx jiem, zien jiem daaih. Sinx cuotv la'fapv, sinx cuotv ndau wuov dongh lo haaix fai la'bieiv fai nie lo haaix zorpc jienv jiem wuov, bun douz sinx deix yietc zungv ga'naaiv laih hlopv cuotv mingh cingx daaih haih benx zien jiem. Mbuo nyei sienx fim yaac hnangv nor. Mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, seix mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor, bun deix aqc nyei jauv naaic bun mbuo haih diev duqv hingh, bun deix aqc nyei jauv naaic cuotv mbuo nyei sin mingh aqv, bun mbuo ndau wuov yietc zungv bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei sin naaic benx Singx Lingh nyei dinc, benx cing-nzengc daaih, mbuo maaih sienx fim hnangv nor. Mbuo zuqc nduov wuov haih duqv zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo. Hnangv nor, naaiv se Baulo, Bide hnangv nor njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc maaih deix yietc zungv kouv naanc cuotv daaih hoic mbuo, seix mangc mbuo nyei sienx fim. Mbuo ganh oix zuqc seix mangc mbuo nyei sienx fim. Yie ih zanc haiz yie souv haaix norm dorngx, yie la'kuqv Tin-Hungh nyei fai? Mv douc caamx naaiv laaix COVID baengc daaih, yie haiz naaiv jangx mv maaih Tin-Hungh nor fai? Orqc, nziex haih maaih deix haih hnangv nor hnamv, mv duqv Tin-Hungh tengx fai? Hnangv nor wuov, hnangv nor wuov mbuo buatc naaiv lungh ndiev faanv naaiv se nziex Tin-Hungh mborqv njaaux lungh ndiev. Mbuo zuqc daaih lorz Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Orqc, laengz nyei waac ninh mv guangc mbuo haaix dauh benx guh hanh dorn. Mbuo daaih Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zuqc souv wuonv, sienx wuonv, haiz mbuo ganh, Ging-Sou gorngv seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim wuov, haiz mbuo ganh souv haaix ndau, haiz mbuo ganh ndau wuov leih Tin-Hungh go fai? Hnangv nor mbuo gaanv jienv daaih lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh goux mbuo, bun mbuo ndau wuov haih bungx hnyouv Tin-Hungh maaih sienx fim hnangv Bide gorngv nor. Da'betv ninh gorngv, mv gunv meih mbuo mv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Ni, maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc mv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv, zungv maiv maaih waac gorngv. Zeiz nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo mv maaih dauh buatc jiex Tin-Hungh, mv baac mbuo sienx. Ging-Sou gorngv da'faanh mbuo sienx hnangv, sienx fim ga'jaaix jiex jiem hnangv nor. Mbuo mv buatc mv baac mbuo sienx. Mbuo yaac mv buatc jiex mv baac mbuo hnamv. Mbuo hnamv Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor, ndau wuov mienh yaac hiuv mbuo nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh, dongh hnamv Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo yaac buatc mbuo mv hnamv Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mbuo hnamv Tin-Hungh orqc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo mv buatc ninh mv baac mbuo hnamv ninh, mbuo sienx ninh. Za'gengh maaih orn-lorqc. Gorngv mbuo maaih naaiv nyungc sienx fim, za'gengh maaih orn-lorqc, maiv maaih waac gorngv. Mv norm orn-lorqc naaiv maiv maaih waac gorngv, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh. Bun mbuo ndau wuov longc mv deix Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mv gitv lungh ndiev naaiv gengh orqv haic. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, mbuo zuqc nitv fatv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnoi-hnoi muonz-muonz kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, bun mbuo maaih orn-lorqc baengh orn, bun mbuo ndau wuov cuotv naaiv baamh gen, Yesu daaih mbuo cuotv naaiv mingh caux Yesu mingh tin-dorngh naaic, bun mbuo ndau wuov maaih orn-lorqc baengh orn nyei, yaac mingh taux wuov ndie aengx bun ningv mbuo. Tin-Hungh aengx laengz ziangx ningv bun mbuo. Hnangv nor ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh oc. Ndau wuov laengz zingh ndau wuov Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi duqv hoqc taux mv deix Ging-Sou orqc. Hnangv nor Ging-Sou nyei waac ih hnoi mbuo nzengc mbuo naaiv orqc. Hnangv nor mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv longx haic. Ziouv bun yie mbuo yietc zungv baengh orn nyei hoqc mv deix Ging-Sou ih hnoi. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo hnangv Ging-Sou njaaux yie mbuo nor, bun yie mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, bun yie mbuo sienx longx Tin-Hungh, bun yie mbuo hnamv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo mv buatc jiex Tin-Hungh, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh yiem yie mbuo hnyouv nor, yie mbuo gengh hnamv Tin-Hungh aqv. Hnangv nor tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih sienx fim, bun yie mbuo mv dungx leih Tin-Hungh, Ziouv aac. Yaac tov Tin-Hungh bun yie mbuo wuonv nyei, bun yie mbuo mv tuix bouc, bun yie mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh tengx laanh, laanh daix laanh, laanh hnamv laanh, bun yie mbuo mv tuix sienx fim cuotv, bun yie mbuo dauh dauh mienh henv jienv faaux, bun yie mbuo dongh diuc hnyouv sienx longx Tin-Hungh oc, Ziouv aac. Maiv gunv maaih mv deix yietc zungv kouv naanc yiem naaiv lungh ndiev hoic yie mbuo lungh ndiev mienh, yie mbuo tov Tin-Hungh tengx mietc nzengc mv deix yietc zungv zeqc naanc, bun yie mbuo dauh dauh mienh longx nyei, baengh orn nyei, nzuonx taux singx dinc zungv mv zuqc buang yie mbuo hmien, bun yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn ceng Tin-Hungh, Ziouv aac. Yaac tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo cuotv naaiv leiz-baaix dorngh mingh, bun yie mbuo dauh dauh mienh mingh zoux gong bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv, yaac bun yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo fungx nzengc bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh goux yie mbuo mouz dauh mienh, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc muonz jiex yietc muonz, bun yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn duqv hingh oc, Ziouv aac. Tov Ziouv Yesu yaac ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang, bun yie mbuo jiu-baang haih dongh diuc hnyouv henv nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien souv wuonv, zoux nyungc zeiv, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo kaux Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo zoux baac leiz-baaix aqv, yie mbuo oix bun nqoi laengz zingh Tin-Hungh, zanc yie mbuo guon, yie mbuo daux gaux.